Hawliau merched yw hawliau dynol. Hawliau dynol yw hawliau merched. Ni allwn achub y byd os nad yw'r byd yn gyfartal. Mae hyn yn fwy na hashtag. Ail feddyliwn ein geiriau. Rhawn y negyddol yn gadarnhaol. Nid pengalet, ond pwerus. Nid hunan bwysig, ond hyderus. Nid cegog, ond awdurdodol. Nid emosiynol, ond angerddol. Ni yw ieuenctid Cymru, yn sefyll gyda chwiorydd ar draws y byd. Mae coronavirus wedi stopio'r cloc. Defnyddion y normal newydd i greu dyfodol gwell. Dyfodol o addysg i bob merch. Dyfodol o ferched llawn hyder. Dyfodol cyfartal o gefn gwlad i'r dinasoedd ar draws y byd. Ni yw myfyrwyr a disgyblion heddiw. Ni yw arloeswyr ac arweinwyr y fory. Chwalwn yn enfodwydr gyda'n gilydd. Dylanwn ein breuddwydion gan ddangos yr ffordd i'r genhedlaeth nesaf. Mae hyn yn fwy na hashtag. Gweithreda er mwyn pob merch. Fe gyda hi, gyda nhw, gyda ni. Does dim terfyn ar ein nerth ni gyda'n gilydd.